Kornel Makuszyński i Marian Walentynowicz o wawelskim smoku. W tych książeczkach kolorowych radość była i wesele, a wśród śmiechu każdy dzionek zamienialiśmy w niedzielę. Teraz uczyć się będziemy w taki sposób pomysłowy, aby wszystko zapamiętać, a nie zmęczyć żadnej głowy. Baśnie będę opowiadał, jakby jakiś dziaduś stary, co ma bardzo dobre serce, a na nosie okulary. Ja słowami o tym powiem, a pan malarz obrazkami, co się tu, na polskiej ziemi, działo kiedyś, przed wiekami. W jednej książce, bardzo smutno to wam opowiedzieć myślę, jak królewna nasza Wanda w zimnej utonęła Wiśle. Inna znowu kiedyś w święta o tym ślicznie wam opowie, jak do Piasta Kołodzieja dwaj przybyli aniołowie. Mam ja bowiem w mojej głowie opowieści tych bez liku, więc też wkrótce wam opowiem o twardowskim czarowniku. Zanim wszystko to napiszę, usłyszycie tego roku bardzo groźną opowiastkę o wawelskim strasznym smoku. Babka babki mojej babki, mam ich 1140. Od prababki swej słyszała o tej dziwnej opowieści. Pisać wtedy nikt nie umiał, tylko wciąż opowiadali. Każdy pytał zaś ciekawie, i co dalej, i co dalej. I ja też przed 200 laty, kiedy byłem bardzo mały, usłyszałem raz, jak babki o tym smoku wciąż gadały. Że to prawda, wierzcie dzieci, bo ja też w to święcie wierzę. A com słyszał, to spisuję gęsim piórem na papierze. Na wspaniałej polskiej ziemi las rósł wielki, bujny, wzniosły. Tatry małe były jeszcze i dopiero w górę rosły. A tam, gdzie dziś Kraków śliczny i Mariacka stoi wieża, bór potężny sięgał nieba, pełen straszliwego zwierza. Niedźwiedź wielki i kudłaty ze snu budził się o wiośnie, a tur, dziki i brodaty, biegł i ryczał wciąż rozgłośnie. Gdzie wspaniały krąg zatacza, Wisła, święta polska rzeka, wznosi się wawelska góra, widna zewsząd i z daleka. Król Krak przybył w owe strony, ujrzał piękną okolicę i ogłosił: na Wawelu będę odtąd miał stolicę. Córką króla była Wanda, taka śliczna jak poranek. Oczy miała jak bławatki, a na głowie z kwiatów wianek. Dwór drewniany król buduje ponad rzeką na Wawelu, aby z córką i synami mieszkać w pięknym tym kasztelu. Potem zwołał z pól i lasów dzielnych kmieciów, cnych Polaków, którzy miasto założyli, co od Kraka zwie się Kraków. Miasto to malutkie było, ale rosło wciąż wspaniale. Szewc w nim mieszkał znamienity, jeden bednarz, dwaj kowale. Czasem zaś w tym cichym mieście wrzask i krzyk się czynił nagły, gdy przekupki się kłóciły, te co sprzedawały jagły. Wtedy w miasto biegł pachołek i tak wołał: cicho, baby! Słychać was aż na Wawelu, a król śpi, bo jest dziś słaby. Z dala często przyjeżdżali kupcy, pełne wioząc worki, w których mieli i tkaniny, i pierniki, i paciorki. Zegar nie był jeszcze znany, więc król kazał, by koguty oznajmiały Krakowowi i godziny, i minuty. Gdy mrok zapadł ponad miastem, nocni stróże z halabardą tak wołali: Krakowianie, idźcie spać i śpijcie twardo. Rankiem z wawelskiego wzgórza król Krak trąbić kazał w rogi, budził miasto, potem z misy barszcz zajadał i pierogi. A na całym chyba świecie nikt szczęśliwiej nie żył wtedy, bo w Krakowie ani głodu, ani nikt nie zaznał biedy. Więc mieszczanie pili miody, a nadobne krakowianki jadły często placki z serem albo smaczne obarzanki.
A gdy król z Wawelu schodził, ktoży wpadł na kolana, w głos wołając: żyj nam, królu, żyj królewno ukochana. Król miał wąsy zawiesiste, oczy jasne, minę tęgą, pas z kółkami miał na biodrach, a okryty był siermięgą. Z każdym witał się przyjemnie, z każdym gadał choć dwa słowa. Jak się macie, miły kumie? Witam, witam was, majstrowa. Tam, gdzie dziś ulica Szewska, chatę słomą miał pokrytą, szewc, co łapcie ręcznie robił, a wołali nań kopyto. Raz do chaty tej przybywa miłe, bardzo grzeczne chłopie. Oczy miało uśmiechnięte, włosy jasne jak konopie. Ktoś ty? Pyta go szewcowa. Baba dobra, nieco gruba. Chłopiec skłonił się i rzecze: biedak jestem, zwę się Skuba. Matki nie mam, bo przed rokiem jakoś zmarło się niebodze, a gdy z ojcem wędrowałem, wilcy zjedli go po drodze. Zostań u nas, szewc powiada. Choć rzemiosło me niełatwe, będę uczył cię, chłopczynu, jak się szewską ciągnie dratwę. Już dwie zimy przeminęły, a gdy powróciły ptaki, szewczyk Skuba już wybornie robił łapcie i chodaki. Raz trzewiczki szewc mu daje, śliczne, bo z czerwonej skórki, i powiada: nieś je prędko, bo to dla królewskiej córki. Wziął je Skuba i na Wawel do królewny Wandy bierze, co na włosy kładła właśnie z polnych kwiatów wianek świeży. Taka od niej jasność biła, jak od majowego rana. Patrzy na nią szewczyk Skuba i padł przed nią na kolana. Śmieje się królewna miła, szewską chwali w głos robotę i dziwuje się, że w słońcu podkuweczki błyszczą złote. Szewczyk był szczęśliwy wielce, więc z wawelskich biegnąc zboczy śpiewał, świstał, a z radości co krok zrobi, to podskoczy. Właśnie wiosna rozkwitnęła, lśniła w jasnej kwiatów bieli, więc się szewcy radowali, nawet stolarz się weselił. Aż tu nagle o północy ryk od wawelskiego wzgórza, w miasto toczy się straszliwy, jak dudniąca grzmotem burza. Wszyscy ze snu się porwali, chociaż ciemno, choć nie dnieje, i wołają w przerażeniu: co się stało? Co się dzieje? Król Krak zrywa się z łożnicy, słysząc owe niepokoje, i tak woła: wróg się zbliża, podawajcie miecz i zbroję. Wybiegają wojownicy i już każdy mierzy z procy. Król zaś patrzy z ostrokołu, co się dzieje pośród nocy. Patrzą, oczom swym nie wierzą. Ogniem noc się pali głucha, a nad Wisłą u stóp góry dym skłębiony wciąż wybucha. Potwór straszny legł na brzegu, długą swą wyciągnął szyję, pysk zanurzył pośród fali i łakomie wodę pije. Długi były na 1000 łokci, zębów miał ze 300 chyba, nogi 4, a pokryty łuską był jak straszna ryba. Z wielkiej paszczy ogniem zionie, iskry sypią jego zęby, a przez nozdrza jak z komina czarnych dymów wieją kłęby. Gdy pić przestał, łeb odwrócił i dokoła wzrokiem toczy. Wtedy wszyscy zobaczyli, że ma krwawe i złe oczy. Wtem zaryczał tak okropnie, że wawelska drgnęła góra. Umrzeć musisz, królu Kraku, ty i Wanda, twoja córa. Ja, smok wielki i potężny, co w tej górze mamy mieszkanie, pożrę wszystko, co jest żywe, i obejmę panowanie. Ogniem z paszczy miasto spalę, jakby suchym było zielem. Potem na twym tronie siądę, by panować nad Wawelem. Krak zawołał: zginiesz, smoku, bo ja, król, mój lud obronię. Za miecz chwyta i już bierze po wawelskiej góry skłonie. Smok na grzbiecie zjeżył kolce i gdy króla ujrzał z bliska, zatrutego dymu chmurę w jego stronę puścił z pyska. Na nic miecz i na nic tarcza. O, wspaniały, wielki królu, bo zatruty smoczym jadem król Krak w wielkim pada bólu. Biegną wierni wojownicy i unieśli go za bramę, a królewna go ratuje i przynosi mu balsamy.
Co to będzie? Co to będzie? Kraków wielka zdjęła trwoga. Gdy się bowiem smok rozsierdzi, żywa stąd nie ujdzie noga. Wójt krakowskich rajców wzywa, radzi z nimi przez 3 doby, jakie na strasznego smoka znaleźć sztuki i sposoby. Smok tymczasem ze swej jamy ryczał zawsze wcześnie z rana. Prędko, prędko, krakowiacy, na śniadanie chcę barana. Nie dawajcie, dobrzy ludzie, król krak rozkaz przysłał z grodu. Trawy nie jest, wiesz, obrzydły, przeto szybko zdechnie z głodu. Ale smok, gdy głód go chwycił, wylazł z ciemnej swej pieczary, porwał krowę, 4 kozy i baranów ze 3 pary. Śmiał się przy tym i urągał. Mnie, straszliwca, wy się bójcie. Zjem barany, potem ludzi. Ciebie też, krakowski wójcie. A na koniec ja smok z smoków kłapnę 1 raz zębami i królewnę zjem prześliczną z czerwonymi trzewiczkami. Gdy to słyszy szewczyk z Kuba, ku pieczarze jego skoczy, chwycił kamień i tak mierzy, aby w krwawe trafić oczy. W ślepia mierzył jadowite, lecz utrafił w środek gęby, a tak mu się przygodziło, że 2 mocne wybił zęby. Ryknął potwór przeraźliwie. Ach, szewczyku, ty przeklęty! Chciał go capnąć, ale szewczyk tylko mu pokazał pięty. Coraz gorzej, coraz straszniej. Smok spokojny kraj napada. Goni ludzi, łamie lasy i porywa całe stada. Napadł na rybacką wioskę. Rybak zdołał ujść z pośpiechem, ale chatkę smok mu spalił płomienistym swym oddechem. Wieść o smoku tym straszliwym coraz dalej się rozszerza, aż dotarła brzegiem Wisły do morskiego aż wybrzeża. Król tam mieszkał srebrno-siwy, pan na falach i głębinie, a po swoim morskim państwie jeździł wierzchem na delfinie. Tam miał pałac, gdzie dziś Gdynia, a z nim mieszkał jego synek, cudne książę, chłopiec śliczny, co na imię miał Bursztynek. Panie ojcze, rzekł do króla, co na tronie siadł z bursztynu, ja z tym smokiem walczyć będę. A król na to, dobrze synu. I już po wiślanej fali płynie w górę łódź bukowa, 2 łabędzie ją ciągnęły od Bałtyku do Krakowa. Król krak z córką i synami z zamku smutnym patrzy wzrokiem, jak królewicz z ponad morza będzie strasznym walczył smokiem. A królewicz w srebrnej zbroi miecza dobył ręką pewną i zawołał: to za ciebie będę walczył, o królewno. Potwór z ciemnej wylazł jamy, a ujrzawszy rycerzyka, zarechotał przeraźliwie i tak śmiejąc się wykrzyka: ojca swego ty zasmucisz i zasmucisz matkę swoją, bo dziś zginiesz, mój bursztynku, a ja połknę cię ze zbroją. Lecz królewicz jest bez trwogi, w krwawe oczy patrzy hardo, skoczył i swym mieczem jasnym tnie potwora w łuskę twardą. O nieszczęście! Cios był mocny, aż drga królewicza ręka, lecz jak gdyby tknął żelaza, miecz na dwoje nagle pęka. Król krak w wielkiej krzyknął trwodze, krzyknął głośno Kraków cały, bo dzielnego królewicza smok rozerwie na kawały. Wtem wspaniałe 2 łabędzie, co przybyły z ponad morza, pochwyciły swego pana i uniosły go w przestworza. Już szybuje po błękitach, Wandy wzrok go żegna rzewny, a wtem 2 łabędzie pióra spadły aż do stóp królewny. Znowu smutek padł na Kraków. Trwoga weszła znów do miasta. Płaczą cicho dzieci małe, mąż się smuci i niewiasta. Szewc kopyto myślał długo, potem mówi tak do Skuby: tylko szewcy,
Chłopcze miły, przywieść mogą go do zguby. Naradzili się, a w nocy mnóstwo smoły tam rozlali, kędy smok, gdy był spragniony, ku wiślanej pełzał fali. Patrzą, patrzą, aż tu potwór już z pieczary swej wyłazi. Dobra nasza, zakrzyknęli, zaraz w smolnej utknie mazi. Na nic, o szewcowie, na nic trudy i mozoły. Rankiem wszystko w mrozie skrzepło, a śnieg pokrył czarność smoły. Smok zakrzyknął: hej wy, szewcy, w głowach macie chyba wióry, gdy myślicie, że tak łatwo uszyć buty z mojej skóry. Sroga wtedy była zima, a na drzewach nie ma listka. Wszystko bydło zaś do stajni pozganiano już z pastwiska. Ryczał wściekle straszny zbójca, u rzecznego leżąc brodu, bo był głodny, więc kamienie albo ziemię łykał z głodu. Gdy ujrzała to majstrowa, jeszcze grubsza tego roku, wielkim głosem zakrzyknęła: obyś pękł, zielony smoku! Skoro szewczyk to usłyszał, ogarnęło go wesele, zaczął myśleć i potężnie myślał tak przez dwie niedziele. Potem zwołał potajemnie wszystkich szewców w całym mieście i powiada im na ucho: prędko smołę mi przynieście. Potem znów do innych majstrów poszedł niby na pogwarki i do worka zebrał skrzętnie mnóstwo żółtej, żrącej siarki. Do rzeźników szybko bierze, co mieszkali w okolicy, i rzekł: skórę mi baranią dajcie zaraz o rzeźnicy. Wciąż się każdy dziwi wielce. Dziwi się majstrowa gruba, gdy o dratwę i o igły jął ją prosić szewczyk skuba. Gdy już wszystko zebrał skrzętnie, wtedy pędzi lotem ptaka i o posłuchanie prosi wspaniałego króla kraka. Długo z samym gadał królem, a król tak mu rzekł wesoły: olej w głowie masz, szewczyku, czysty olej zamiast smoły. Wieści chodzą po Krakowie, słychać głosy i szeptanie: coś zamyśla szewczyk skuba, coś się stanie, coś się stanie. A on wziął baranią skórę, smołą nadział ją i siarką, ubił to w baranim brzuchu, potem dratwą zaszył szparko. Gdy noc ciemna już zapadła, wziął dziwnego tego zwierza i tajemnie, chyłkiem cicho, ku pieczarze smoczej zmierza. Nie zatrwożył się, choć słyszał gniewny pomruk, głuche ryki, i czym prędzej, nim dzień wstanie, cztery wbija w śnieg patyki. Na nich ową skórę kładzie, niby na baranie nogi. Potem tam, gdzie ma być głowa, z dwóch gałązek czyni rogi. Rano wylazł smok z pieczary i zaryczał: hej, baranie, w samą porę tu przyszedłeś, smaczne będę miał śniadanie. Ogniem buchnął, dymem dmuchnął, kłapnął jeden raz z zębami i barana z siarką w brzuchu pożarł razem z patykami. Gwałtu, rety, co się dzieje? Tak gorąco, choć to zima. Coś go piecze, coś go pali, a brzuch smoczy się na dyma. Ziemię bije smok ogonem, złość go ogarnęła wściekła i tak ryczy: na mą głowę, baran ten był rodem z piekła. Pić, pić, pożar czuje w brzuchu, więc na Wiśle lód rozwala, aż z przerębli wytrysnęła lodowata zimna fala. Pije, pije smok zielony, przez dzień cały, przez noc całą, ale nic mu nie pomaga, wciąż mu mało, wciąż mu mało. Biegną ludzie, król krak bierze, biegną starce i kaleki, patrzeć jak smok wodę pije, już połowę wypił rzeki. Pił tak równo dwie niedziele, na dnie Wisły prawie sucho, nagle trzasło coś straszliwie, to smokowi pękło brzucho. Pękł na 1100 kawałków, aż do gardła wodą przelan. Nogi spadły aż na klepasz,
głowa aż do samych Bielan. Nie ma smoka, już nie grozi Krakowowi straszna zguba. Wszyscy cieszą się, wołając: niech nam żyje Szewczyk Skuba! Król Krak ściska go i rzecze: dzielny jesteś, szewcze młody, a od dziś niech szewcy piją tylko piwo, nigdy wody. W głos się śmieje szewczyk miły i z radości, i z ochoty, lecz niedługo, bo czym prędzej znów się zabrał do roboty. Wkrótce potem pobiegł Skuba znów na szczyt Wawelskiej góry i królewnie Wandzie niesie 2 trzewiczki z smoczej skóry. Koniec.